amanami inanami tabuat be mahudulatta jala tabereng maju acara ala opat anon namarkur jala pertordingna songonomma dungsayan non penandatanganan surat perpadanan di pasahat manon tiki tu parhalado lau pasahat to cendramata duksidungi pinasahat mano tiki tu inaselasa diuduti tu paduan suara Mazmur dung sidungi marede baru marjamita duk sidung jamita pinasaha matu punguan ama dungi tu punguan ina ek Saudi songonima akamang inang pangatur riaka punguan kur nanaing markur di bagasan sadarion duk sidung pasahato cendramata ina selasa dohot paduan suara Mazmur dung sidung jamita punguan ama dohot ina ek Saudi jauh-jauh tu parsebaun namar pungudo hita nuaing sisada ama di harajaun ni debata laho mamelehon tu ibana puji-pujian dohot hamlateon ni roha majalo huhut manangihon hatana nabadiai laho mangido asini rohana alani akka dosata dohot manomu-nomu baga-bagana asamarhite anak na Tuhan Yesus Kristus gabe boy hita mameleho dirita di pakobasionna taparade marohata laos tatangnya koma anak dohot boru ni ruas ni huriai nanuaing rotu jolo ni huria patupolhon na di bagasan rohana sida atau martangiang mahita di bagasan rohat tabe Marede mahita siap buku de nomor 135 ayat sada dohot ayat tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama anak do todi porbadia amin sai pabuha ma bibirhu ale Tuhan
Ale di batasay hapoga ni mapaluahonaw. Hasangapon madi amai di anak do tod di porbadia. Beta mahita manukap dohot marsoba. Sai tangihon ma suara ki hobar tua sini roham. Sai pangoluma au ali jahoba hobar tua ka uhumi. Dumonok donok do akka siahi jahaton. Holang dona sida sian patikmi. Beta hita manukap dohot marsoba. Martang yang mahita. Ali di bata namangalehon holong ni roha di ganuk jolma jalamar hite holongi ditogu hodo hami tu si rokap ni tod dinami be. Nuaing tinogu ni holong mi dodongan nami nasahapor siaonon. Ima ardi tariono si bolon dohot desi marlina boru pajaitan. Rotu huriam patupulhon sakap nasidan nauli imana naing mardongan saripe marlas ni roha do huriami alam martabba ma akar rumah tangga nama maritahon holong ni roham ramoti nasida asa denggan toktong sakap nasidai jalagabi puji-pujian di guar munabadia. Amin. Maredehita siabukwe de pituras 27. Epistel dihita di Sadarion imana tersurat di Galatia 2 ayat 10 sada 1 ayat 14 tajahama margati soring alai juppa rosi kepas tu Antokia tu lomdo walo ala sihataon ibana
mar misi-misi doa ka Jahudi na asing rapon ibana pola do tertugu nang si Barnabas binahen ni parmisi-mision na siday. Olak nido sahatna martua mana tumangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Mari dehita. Dititi barende Roma calon tujulu. Dita saluhut nakamang do tamuinang lumubima di hamunda dua calon pengantin sahat mahita dinalaho majaha surat perpadanan ujaho kami madihita saluhutna tapai huti hutma surat perpadanan nomor 02 garis miring SP garis miring H.9 garis miring D.11 garis miring angka Romawi 5 garis miring 2025 Goar Ardi Taryono Sibolon anak ni Amang Sibolon nahinan tubuh ni inang situa Jeboru Manalu sian huta 3 lingga Huria GKPI 3 lingga Resort 3 lingga dohot Goar Desi Marlina Boru Pajaitan boru ni Amang H Pajaitan nahinan tubuh ni inang Boru putar-putar sian wik 2 Manang Jalan Tarutung Huria HKBP Soposurung Resort Soposurung mangudukon pardongan perpadanan nasida songona tersurat di Toruon nunga takasian nasa rohan nasida naing mardonga saripe ikom marsiha holongan nasida songon parsaripion ni halak Kristen natutu dang jadi si sirang parsaripion nasida ia so sinirang ni hamatean jala ikon saroha nasida mangihutton aturan manang ruhut hak Kristenon ni HKBP torang do parhurion nasida jala dang adong parbagason nasida tuna asing ngolotung adong pengabat di parbogason nasida ikut jolo di pature nasida doi asa tarpangido nasida pasu-pasu laho pahujukon bogas nasida pangoli Ardi Taryono Sibolon tubuh di tanggal 26 Februari 1900 lalu tardiri di tanggal 26 April 1900 lalu maka tidak kok kaporsiar di tanggal 27 Desember 2015 dot oroan Desi Marlina Pajaitan tubuh di tanggal 10 Desember 1926 tardiri di tanggal 20 April 1927 maka tidakon haporsiaun di tanggal 6 April 2014 alani akamang dita salun akamang dot tamuinang nunga tabege surat perpadanan nasida alani laho manakasi taringo tu sakap nasida di pardongan saripon nasida totui ko parsidohot dohuriat tadi nalaho manakasi parbogason nasida alani namanuku majuhami parhalanu ni huri HKBP Soposurung tuhamu lumobima tu calon pangoli Ardi Taryono Sibolon boha amang nunga dengan manang adong dope dongam muna bogas muna pardongaran muna naso di pasiduk kamu molotung dang adong dok kamu ma alos muna
arong do pe halekmu roro pe halek mi tu son dang mulai ati mah naeng manuku majotu hami tu hamu inang Desi Marlina boru pajaitan boha nunga sidung akka pardonganan muna na salayon manang adong dope pardonganan muna manang parbogasan muna diaka dongamu diaka paribanmu manang nang adong do hata na pinasahatmu tuaka bawa nahya majonoki hamu nunga sidung binna jadang robe teh neng manukum mahami akamang do tamuinang ima tu natoras ni paranak buha kamang do tamuinang nunga didahamu perpada akayana komuna merpada di jolo ni huria di jolo ni ruas ni huriata di HKBP Posorungan buha arong dope di foto hamu aka pardongan nasida naso di pasidung nasida dope dangarong bete ngatulus bete naeng manuku mahami kamang do taminang tu natoras ni parboru ati tung adong hata ni paribanna na pinasaha ni paribanna tu inang Desi Marlina boru parjaitanon boha adong do kamang do taminang dangarong be ngatulus be sudete mulai ate madita saluna kamang do taminang lumobima di calon pengantin waeng manukum mahami di jolo ni ado panihuriat saluhuna atitung adong na mga bati saka parbogason na sida na dua di jolo ni Arion molotung adong ta pasahat ma adong dope manang nadang dangarong bete mulai ate madihita saluna kamang do taminang amo kadongan lumobima si Ardi Taryono simbolon dohot inang Desi Marlina boru pajaitan nunga marpadan hamu di jolo ni aka natoras muna si solhot parhalado ni huria lumobi dia do pani debata naeng pajon joko pardonga sari peon masai argado padani dang holat dihita jol mai arga alai argado nang di jolo ni debata horido ihot ni dotot hatan si ingoton togu urat ni bulu toguan urat ni padang togu ni ihot ni uhum toguan ni ihot ni padang atong ramoti mapadan ni pardonga sari pemunai tung unang adong sian hamu silao si padan asa di pasu-pasu Tuhani hamu alania kamang do tamuinang sahat mahita tu penandatanganan surat perpadanan ni anak do boru ni huriata di goroh kami ma pangoli Ardi Taryono simbolon calon pangoli Orwan Desi Marlina boru pajaitan nama nandatanganan sian natoras ni pangoli inang situa je boru manalu nama nadatangani sian natoras ni parboru inang boru putar-putar jala di gorau kami mamse saksi sian paranak ima amang a simbolon saksi sian parboru ima amang situa en pajaitan saksi sian situa ni paranak ima amang situa te simbolon saksi sian situa ni parboru ima inang situa boru siahan Roma hamu tujolo bawa berjul bawa diru umma di gua rima langsung di namanya aja langsung Ginorama muse sian natoras panguli ima inang situ aje boru madalu do sian parboru inang boru putar-putar panguli Negorama muse saksi sian paranak ima amang simbolon
do saksi sian parboru amang situa en pajetan. Situa sian paranak ima amang situa te simbolon, situa sian parboru ima inang situa em boru siahan. Atong di pasatami mati kitu amanami parhalado ni Huria HKBP Sopo Surung lau pasahato Cendramata tu calon pengantin di Hari Sadarion. Maulia tema di Tuhata, napa punguh kita dope di bagasan tikion, boy rak mangudur kita di anak dohot boru ni huriai di nama jalo parpadanan laho patuluson majalo pasu-pasu dari nanengro. Jadi di hamu na dua terlebih desi di son hami sian huria HKBP Sopo Surung atas nama Ruas Dohot Parhalado Pasahaton Cendramata Imasongon Bibil Dohot Bukwede Hupasahat hamian non tuhamuna baik kamu ma isini Bibil Dohot Bukwede tahun gabi ujahan di parrumah tangga muna songonipe nabui tarlean huriata di patulus tuhatama saluhut aka natasakapi dilehon pasu-pasuna jala tulus sonang soharibu-ribuan di nanaeng majalo pasu-pasu parbogason parsaripeon diari nanaeng ro di huria GKPI di Sidikalang. Jadi songon papan bunga menyusul doanon bahenon ni huriata di hari hana pasahaton ni huriata doi nangpe anon di Sidikalang tongdo mardalan papambunga sian huria HKBP Sopo Surung songonima natarbahin huriata lasma rohamuna lasma rohata sasudena moliate. Melate madi amanami doh tinanami para ladoni huri HKBP Sopo Surung nang pasahato Cendramata nuai ngakamang do taminang adorang suhudul calon pengantin tu dulanna hujaho kami masahalinai do sikop surat perpadanan dinasida surat perpadanan nomor 02 garis miring SP garis miring H.9 garis miring D.11 garis miring angka Romawi 5 garis miring 2025 nama Ardi Taryono Simbolon anak ni amang simbolon nahinan tubuni inang situa je buru manalu sian huta 3 lingga huri GKPI 3 lingga resort 3 lingga dohot oroan
Goar Desim Marlina boru pajaitan boru ni amang ha pajaitan na hinantu buni inang boru putar-putar. Sian week 2 Jalan Tarutung Huria HKBP Soposurung Resort Soposurung Pangoli Ardi Taryono Simbolon tubuh di tanggal 26 Februari 1900 lalu, terdiri di tanggal 26 April 1900 lalu, maka tidak kau kaporsial di tanggal 27 Desember 2005. Oroan Desi Marlina Pajaitan tubuh di tanggal 11 Desember 1906 terdiri di tanggal 20 April 1907. Maka tidak kau kaporsial di tanggal 6 April 2014. Tanda tangan Pangoli Ardi Taryono Simbolon ditandatangani. Oroan Desi Marlina boru Pajaitan ditandatangani. Natoras ni Pangoli situa inang situa J boru Manalu ditandatangani. Natoras ni Oroan inang boru putar-putar ditandatangani. Saksi sian paranak amang A Simbolon ditandatangani. Saksi sian parboru amang situa N Pajaitan ditandatangani. Situa sian paranak situa N situa T Simbolon ditandatangani. Situa sian parboru situa M boru siahan ditandatangani. Na patupulhon calopardita wan prilebe Huta Barat Magister Teologi ditandatangani. Titing Parjolo doho titing paduahon Minggu di tanggal 11 Mei 2025 Tinongo surat titing Tuhuria GKPI Tiga Lingga Resort Tiga Lingga asa di titikon di pasu-pasu di hari Selasa di tanggal 10 Mei 2025 di GKPI Tiga Lingga Resort Tiga Lingga masuk pukul sia manogot songonima amang do tamuinang nang dihamunda 2 Partor ding ni surat perpadanan nasida molate ma dihita molate ma dituhata. Noang pinasahat matu tikitu inang pungan kor ina Selasa diuruti muse pungan kor Mazmur doho diuruti
Mari Mahita. Martanya kita. Damai dohot asini rohana sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus madongani hamu salhutna. Amin. Horas madihita sudena amanami inanami suangsoni nang di itonami Ardi Taryono Sibolun dohot Desi Marlina Boru Pajaitan hatani debata nama buah halihamu di partupolo munaon ima natar surat di Efesus 5 ayat 25. Efesus 5 ayat 25 parjolo hujah bahasa Batak dungi bahasa Indonesia. Hamu akabawa haholongi hamuma pardi hutamuna be songon Kristus nama kaholongi huriai jala dileho do dirina humokopsa. Di bahasa Indonesia dikatakan, hai suami, kasihilah istrimu sebagaimana Kristus telah mengasihi jemaat dan telah menyerahkan dirinya baginya. Ido yanggo sahatna. Amanami inanami sudehitana pungudison didok di bahasa Batak nakingan pardihuta. Ini menjadi menarik untuk diperhatikan. Mengapa? Karena yang menerjemahkan perjanjian lama ke bahasa Batak adalah orang Eropa, yaitu misionaris yang bernama PH Johansen yang datang dari Jerman. Dan itu akan sangat menarik sekali ketika ia menuliskan kata pardihuta untuk menyebutkan pasangan dari suami. Molo halak Jerman mengatusi taringo tu kata pardihuta iguriton ibana, berarti dia sudah paham apa tradisi, apa budaya yang ada di balik kata pardihuta. Padahal dia adalah orang Jerman, dia adalah misionaris, dia adalah orang Eropa. Alania kaamang inang pardihuta adalah sebutan untuk perempuan yang sudah menikah, yang merupakan pasangan suami. Pertanyaannya adalah, yang pertama, siapa yang menyebut perempuan itu sebagai pardihuta? Sehingga itu menjadi turun-temurun dan melekat dalam diri perempuan Batak yang sudah menikah, pardihuta. Yang kedua, ketika itu disebutkan,
konsep apa atau gagasan apa yang terkandung dalam kata Pardihuta itu, dan siapa yang membentuk konsep itu. Akamang inang molo tatelusuri, maka kita akan masuk kepada etimologi atau asal usul sebuah kata. Referensi saya hanya satu. Saya hanya punya kamus bahasa Batak yang dituliskan oleh J. Warnek. Dan ternyata Pardihuta di situ dibuat artinya adalah bini atau istri atau yang bertugas di desa. Huta, desa. Itu berarti gagasan Pardihuta adalah untuk mengatakan tugas sang istri, yaitu bekerja di hutan. Hutani hutani amat tanah. Deita he. Ido alana molonunga di oli si boloko borupa jaitan, tu hutani si bolo doho dibuan. Dang di hutani natorasmu be. Gabe di do si bolo maho Pardihuta. Jalan laos ido uban nadidok muli. Jadi muli bukan hanya menikah, alai muli mulak. Itu dia hita mulak. Molo taingot ketika Tuhan menciptakan Hawa, bukankah Hawa diambil dari tulang rusuk laki-laki? Maka mulilah perempuan itu kembali ke tulang rusuk sang laki-laki. Jadi ngagonok be rusukmu itu ardi simbolon. Molo nunga dapokmu be tulang rusukmi somaho. Unang belau be tu dia. Unang be memandang-mandang perempuan yang lain. Marha so hotan. Somaho hot. Di dia diinganammu ala nunga marumah tangga beho. Nah itu. Jadi ala nunga dapokmu be tulang rusukmu nasai ilului ho tusan tuson beribu-ribu bintang di langit, hanya bintang si Marlina si Desi yang paling bercahaya di si Malolong. Mana ngarong be? Serius kau? Jangan ada dusta di antara kita. Holanon nama mertupul lo bewon. Jadi las dohono kuru tu hita kamang inang dang nai hamuna alana tabereng warung akan viral kan. Ina rohaku bahasa di apalah pernikahan dai gugai. Bolo neng ta gugai pernikahan di sasahalak. Di pertupulon nai di gugai. Unang di pernikahan. Isalau musi peditei. Kayak itu mesti tu amplop. Ini arung hubungan itu amplop. Keada. Ay ngay pa iyas ipartupolon. Isulikiti dope. Arung dope nasing. Daw. Inna tu peditei. Bati siro na salah. Calon. Dak pedita. Ay burjurohana. Na jujur doon. Arung dope. Ardi. Dambe amang pedita. Oh. Arung dope desi. Dambe amang pedita. Saud. Habe nang pernikahan romang gauri. Salah musai pedita. Di dia letak ngi kesalahan di pedita. Ay ngay sulikiti. Nah, jadi ido alana ngay patakas amang Kuta Barat nakian. Arong do perdi. Basa sipo. Senyum. Daw, gogo ba jorokon. Arong do perdi. Daw. Arong do pedesi. Daw be dong gatek siap dion. Daw be. Ona mana gatek. Ona mano geteng, itu tahu. Beribu-ribu laki-laki yang ganteng, hanya kau Ardi yang terganteng di hatiku. Kan itu. Jadi nggak siap beho sebagai Pardihutani Siardi, sebagai Pardihutani Siboli. Itu. Jadi luar biasa do hita halak batakon. Nama bain goar tuaka
perempuan. Mula bawa tahe ahari rokon. Persinuan tunas itu tahe. Baru persinuan beu. Persinuan beu. Bolo bawa dah hidup pardihuta teh. Burua dua teh. Parsoduk bolon. Bawa do parsoduk bolon manang perempuan. Boru parsoduk bolon. Taida dah huta soduk. Maksudna soduk idah aku. Layani aku. Itu maksudna. Oh parsoduk boloku soduk idah aku. Karena kita dulu pakai soduk. Jadi gabe di halak Batak parsoduk bolon berarti perempuan lah yang melayani ketika suami dan anak-anak makan. Jala gabe dibuang mahotu hutani sisi bolon. Itu alana warisan tidak diberikan kepada perempuan. Kenapa? Ala perempuan berhak tu hutani amat tanah. Nah tading di huta adalah laki-laki. Jadi hola bawa do na ditetapkan menerima warisan dari yaitu tanah nenek moyang dulu. Itu dulu. Nah oleh karena itu perempuan itu bekerja 3 ur. Dapur, kasur, dan sumur. Pertanyaannya laki-laki di mana? Kenapa hanya perempuan yang disebut pardihuta yang tinggal di huta? Laki-laki itu yang pertama pergi berburu mencari nafkah. Yang kedua di mana? Di lapo. Arong mau demer juji, au mana kata tai. Anggo poda kutu hoardi sotung ijamaho. Sotung ijamaho. Kartui. Sotung ijamaho. Berbatu tahe. Itu berbatu. Sotung ijamaho itu. Sotung ijamaho. Sotung ijamaho, sotung daiso tu judi online. Sotung marsak baru bejaitanun. Ate itu merjaji roisi telepona boleh jamai bana dah. Telepona. Karena kenapa? Mari kita lihat realitas sekarang itu. Goda kia dosega rumah tangga ala dijuji online on. Saya dijuji on. HP natana do anak konna la somangan. Tumba puas pais do inatai lau mengelului si humisik. HP dijuji on nama tanah. Ido itu. Jadi anggo on pos dorohaku. Ala huida bohina burju. Jadi hela nani miakan dorau nanti. Ido kan nang? Ido hela nani miakan. Mulai tema di Tuhan, dung rope hak Kristenon perempuan lebih dihormati. Alai headu wida inatai mabuan eber makuti nanek siga di sonna. HP arong muse di opa, arong muse di togu, mardengka pamatang muse nate. Lau tu pasar idia matana ikodi ala yakid doau aka amana di son darong nasongoni kana burju do aka amana di son mula dope inatai hatop siap pasar lau mangalopa sebelum amat tanai mulak tuhuta alana molodang saya dope di lopa kasih panganon muruk do amatai. Saya tidak mengada-ada. Ini penelitian kami akamang inang. 100 salak responden nami 75 may perempuan, 25 may akaama. 75 perempuan non dari berbagai latar belakang pendidikan. Arong naso sekolah, arong natama SD, SMP, SMA sampai ke S1. Semua mengalami. HP tujuan muna nanang marumah tangga, nang bahagia do kan? Mau bahagia kan? Dan kita itu neng bahagia kan? Maka nikmatilah. Karena memang pasu-pasu di debatu nama rumah tangga berbeda hiad do tu akan asingel akan naso marhasohotan. Jala ala termasuk don huhatai hami nang dipunguan ina ate kebetulan ina selasa dohot paduan masmur do oma desi
anggota yang nami kon rodo ridang inang boru pajaitan ko tubu-tubu doho jadi ko partus doho alai molo adak taboto apa yang akan terjadi alai molo haduan hol manang danga dong ianak kod di hamuna dua tangyakta angwe gogodo ikomar pinopar dohamu alai molo haduan danga dong dope di leo debata sotung di sirakoko si desio sotung di tilak galhoko desi si bolonon. Tujuan utama bagi yang berumah tangga adalah kebahagiaan kalian berdua. Ada solusi yang lain, yaitu adopsi. Las marohamna, mulununga di pasu-pasu di bataham di bagasan pardongan saripeo. Alani dohata ni debata iko bagas dosuan di roham ardi dohot di roham ale inang desi. Hamu akabawa haholongi hamuma pardi hutamuna be songon Kristus nama kaholongi huriai jala dilehon dirina humokopsa pengorbanan baru haro tahe inang boru manalu inang boru manalu on nama parumai muatenang lasma roham jala boima toktong saroha sa pikiran nang hala inang manang nadia non kurang lebih ni parumaimon ba hapus ma adoram atenang ala yakit doau ala ulido parumaimon na boido toktong buanomu manang tu dia jala dibanggakan suang soni nang di inang ate on nama helam na hurang lebih di helamon hapus ma adoram atenang asa unang masa terjadi konflik di hita nama rumah tangga gumudang do konflik antara si matua do parumain alai porsea duau denggado hamu toktong dia kana kurang nalobi boima masih jalowan di pasu-pasu de batama lakamuna amen martangi yang mahita usobahami mahuwali amang namang leon holong ni roha na uli di roha nami ganup jala hodo ali Tuhan nama milit sirokap ni dinami ali Tuhan asiroham dinaung di pataruho di bagasan partu pulun ima ito nami siar di sipulun dohot angki nami si desi buru pajaitan ali Tuhan dongani jalo urupi nasida haduan calon nasida ma pasu-pasu pardongan sari peone urupi toktong nang natua-tua nali Tuhan natorasna di inang nami inang situa buru manalu doho ti inang nami inang buru butar-butar Tuhan sakap naudion sepasada roha nang pikiran ni nasida paingo toktong natoras ali Tuhan lahu manang yakon parrumah tanggao ni kaya nakonna asa toktong parrumah tanggao ni gabi marsanga maguar muli Tuhan sahat tuhoma ulaun sadarion hati-hati patupa marpudus saut jala homa na mga rajai rohanang pikiran ni akana tua-tua dohot akaraja adat asa bui une sulia kapakatayo nali Tuhan jala toktong marsangap guarmu mauliate maaliamang di bagasan Kristus Yesus. Amin. Pasatami matiki tupunguan ama dohot ina eksaudi.
Mari demahita huhul tapapungu peliata. Jawab kita sendiri. Madok mahita di tangiang hato patay ale amana mina di Banua Gijang saya benar badia maguharno saya Roma Harajau saya saut malam maniroham di Banua Tomam Song di Banua Gijang lehon matuhan sadari hubungan siapa saya sama dosa nami semua di dosa nomor dosa Tuhan menakan tukiu tu pangcun lalu olahan siapa ayo nak harap asini rohani Tuhata Yesus Kristus dot holong ni rohana sian debata ama dot parsauran ni tod di porbadia ma nama ngaramoti hamu olat nion rodi saleleng ileleng na ta edeon amen. Hudul mahita sudena tikyon hupasata mema lau madok hata parjul